where we dey teach our pikin our culture, their origin, the better, so that they go accept, they go dey proud to say, "Yes, I am an African and I am proud to be African." Hello, my wonderful people. My name na Uwa. My people, this video na to all papa and mama dem wey get pikin for abroad. So abeg, my people, if you know say you get pikin for abroad, this video na for you. So I dey do this video because of the pikin dem wey be say we born for abroad. Some pikin dem dey, they no wan care, they no wan hear, they no wan use ear hear anything about Nigeria. They no wan even go Nigeria. Why? Because of wetin dem dey hear about Africa, about Nigeria, or wetin dem dey teach dem for school, or wetin dem dey watch for TV. So because of that reason, they'll just conclude they no wan go Africa again, they no wan go Nigeria again. So make we abeg dey teach our pikin dem say the fact say they born dem for abroad or they born dem for Italy, e no mean say dem be Italians. Even if dem get Italian citizenship, dem be Italian citizen. So e no mean say dem be Italians. Make we let dem know say their origin na from Africa, from Nigeria. Make we dey teach our pikin. Make we let dem know say na document or dem born you for here, na im make you say you be Italian citizen. But where you come from, your origin na from Nigeria. Make we dey teach our children to accept where we come from. E dey very important. I dey do this video because of one incident wey happen few years ago for Italy. I talk about am, then I no start my page, about one Somalia boy wey dem born for Somalia. So Italian family come go adopt am for Somalia, bring am come Italy. So the guy na Italian citizen. So the guy now, he believe say he be Italian citizen and he want make Italians accept am say he be Italian citizen. But unfortunately, they no accept am as Italian citizen. They no accept am as Italian blood. They tell am say the fact say they adopt you, the fact say you be Italian citizen, e no make you be Italian. Say Italian na people wey dey born na blood, no be document. You don become Italian. They dey born dem Italian. So they accept you say you be Italian citizen, but you no be Italian. So the fact say they no accept this boy, this guy go far, go kpai himself. Why? Because say they no accept. Because they no accept am. Say this guy they adopt am na Italian citizen, but Italians no accept am as their own, no be their blood. Dem talk say Italians na blood, you no fit become Italian. So that one na document part. So the guy come feel sad, na make am kpai himself. So I believe say I wish this guy know say yes, they adopt me, I no be Italian. So they no be Italian origin. He go for accept himself the way he be. Suppose know say yes, I be Somalia origin. So the same thing with our pikin dem wey we born for abroad for here. Make we dey teach dem say the fact say they born you for here, you be Italian citizen, but your origin na from Africa. Your origin na from Nigeria. So make we no dey let our children dey conclude, dey believe say, or wetin dey tell me for school, believe say na so Africa be. Make we dey sit our pikin dem down, dey nurture dem, dey teach dem, dey educate dem say, look, Africa na good place. Those things wey be say you dey see for TV, no be everywhere for Nigeria na e for happen, or everywhere for Africa. Na some part e for dey happen. We will educate dem say, see where e be like this, see where e be like this. I believe say one day Africa go better. You come see some children, they say, no, e no go go that place o. Na so water no dey, na so no light, na so this mosquito. We need to teach them. We need to teach them say na there you come from. You be Africa origin. So the fact say they born you for, you be Italian citizen, you be Nigerian. Make we dey teach our pikin to accept their self the way dem be. Because at the end, if they come grow, then Italians come reject them, no accept them as Italians. These people, they'll come, this our pikin dem, they'll come lose hope. They'll come feel inferior. So the earlier we dey teach our pikin our culture, their origin, the better, so that they go accept, they go dey proud to say, yes, I am an African and I am proud to be African. Thank you and remain blessed.